beteng-teng. Semue masaleh dianggap enteng. Ini cerite di kampung kita, yang ada cuman ya kita-kita. Jangan serius, anggap bercanda. Yuk kita nonton di RT RW. Lu pada nonton ya, biar pada terhibur, biar gak pada stres. Yuk deh, nonton ya. Wah, ini kayaknya tanah bapak gua nih. Setahu gua pohon jambu sama pohon rambutan dia yang tanam. Tapi kenapa gua nggak pegang suratnya ya? Kalau begini nggak adil nih. Ini kan tanah bapak gua, ahli waris. Bagaimanapun gua pengen tahu. Gua mau selidiki nih, siapa yang megang surat bapak gua. Gua pengen tahu. Matiin dulu mesin. Jangan luar ngapain tuh? Mana? Itu mandangin tanah aja ada pohon jambunya kayak orang gila. Kamu turun dulu, coba ke sana ya. Bang Anwar. Ada apa? Ngapain di sini? Gua lagi perhatiin tanah bawah gua nih. Soalnya ada pohon jambunya 2 biji tuh, setahu gua mah. Tanah baba lo yakin tuh? Dari mana ceritanya? Bukan inget lagi Edi. Ini pohon jambu 2, baba gua yang nanam. Tanah siapa, War? Katanya sih tanya Bang Anwar katanya. Gue sih nggak percaya. Met, lu tahu dari mana ini bukan tanah gua? Ini semua tuh tanah bapak gua semua ini. Buktinya apa, War? Tanah bapak lu? Itu pun jambu 2, bapak gua yang nanam. Bang Anwar, bukti pohon jambu 2 ini. Iya. Mana bisa pohon jambu 2 buat bukti? Bukti itu surat-surat. Ada nggak surat-suratnya? Makanya gua mau cek di kelurahan sama RW. Akur, War. Bang Anwar, emang babe Bang Anwar meninggalnya tahun berapa? Ini mungkin udah tanah orang. Dulu bapak gua meninggal, gua masih kecil. Ya tapi kan itu bukti-bukti suratnya harus ada. Coba lihat suratnya deh. Nanti gua tanya kelurahan. Coba nih tanya dulu. Sama RW, nanti pasti jelas. Iya, kalau emang ada surat-suratnya, buktinya lengkap. Soalnya masalah tanah berbahaya. Kalau Bang Anwar bisa meninggal, bisa dijepit sama tanah. Emang nggak ada lagi nih perumpamaan yang lain? Masa gua mati kejepit tanah? Daripada kejepit pintu, War. Ntar yang ada pala lu gua jepit. Akur, War. Yaudah, lu berdua bantuin gua. Kalau memang ini tanah bapak gua, lu pasti dapat bagian. Akur, War. Ya iya, kalau benar itu punya Bang Anwar. Kalau emang kagak punya orang lain gimana? Yaudah dah, positif thinking aja, saya bantuin. Nah gitu dong, senang sama-sama, susah sama-sama. Wah, di situ layangannya. Iya, tinggi banget. Iya. Kayaknya kita nggak dapet nih, Bi. Tinggi layangannya. Bener dah. Terus bagaimana, Bra? Ya udah, aku coba sodok pakai kayu. Sih, Abi nggak berhasil juga nih, Bi. Ya udah, Bra, aku nyerah. Aku nggak bakal nyerah. Aku punya cara lain. Apa tuh, Bra? Haha, tunggu sebentar. Apa itu, Bra? Kita lempar aja pakai batu biar layangannya jatuh. Oke, Bra. Wah, Bra, kena kaca, aku kabur ah. Abi pulang, kena kaca orang lagi. Siapa tuh? Ibra. Ibra mana? Ibra cucunya Pak RW. Wah, kaca sampai pecah nih. Wah, wah, kabur. Ibra takut, Kek. Nih, Mi nih, mau dibangun gorong-gorong nih supaya jangan banjir nih. Ini biasanya warga di sini pada kebanjiran kalau hujan gede. Pere! Pere! Berhenti dulu. Saya minta penjelasan tanah saya tuh. Sabar, sabar, sabar dulu. Gak tahu nih, Bang Anwar, ada apa ini? Saya habis ngontrol kampung, ngimpi apa tadi malam saya tahu-tahu dimarahin sama Pak Anwar. Pere, bagaimana nih pertanggungjawaban Pere? Sabar, sabar, Bang Anwar, sabar. Sabar, gak bisa sabar, Edi. Sabar. Hadapin dengan kepala dingin biar urusan semua selesai. Pak Anwar, jujur, saya nggak tahu apa-apa ini. Tahu-tahu Pak Anwar marah-marah. Jadi saya bingung ini. Pak Anwar, kenapa sih pagi-pagi udah marah begitu? Jangan-jangan salah makan nih. Gue makan macan sama kandang-kandangnya. Sabar, sabar dulu. Gini, Pak RW, Pak Bu RW. Sebenarnya ada masalah tanah dia, katanya peninggalan engkongnya yang diakui sama Bang Anwar. Itu minta pertanggungjawabannya. Penjelasannya gimana? Masih ada suratnya apa enggak gitu, Pak RW? Tanah yang mana, Pak Edi? Dulu kan saya belum jadi RW. Itu tanah udah dijual. Memangnya tanah yang mana, Pak Edi? Gini, Bu RW, Pak RW, tanah dekat pemancingan yang ada pohon jambunya dua, itu tandanya katanya. Benar, Pere, itu bapak saya yang nanam waktu itu. Nah, begitulah, Bang Anwar. Dihadapin dengan cara emosi terus, nggak bakalan selesai. Makanya saya kasih penjelasan, biar selesai dengan damai. Kalau tanah-tanah yang dulu, sebetulnya saya nggak tahu tuh, karena saya belum menjabat jadi RW. Setahu saya dulu, itu tanah yang di sana yang tahu tuh Engkong Miin, encingnya Sarta. Ya, Pak Anwar, cuma Kong Miin yang tahu tentang tanah-tanah di sini. Pak Anwar emang udah tanya sama saudara-saudaranya bahwa itu ada suratnya nggak tuh tanah. Tuh, Bang Anwar, kata Pak RW bener. Kita cek dulu kebenarannya ke BPN. Ah, gua gak mau tahu. Yang penting tuh pun jambu dua punya babu gua dulunya. Kan bukan berarti tanah milik babenya Bang Anwar. Itu gua gak mau tahu. Tuh tanah saya mau ambil lagi. Pak RW, besok anterin ke kelurahan. Ah, saya jadi bingung, Bang Anwar. Tanah segitu lebarnya diakuin. Kalau sepengki boleh Bang Anwar ambil. Kalau besok mau ke kelurahan, ayo saya anter. Sepengki. Emang buat ngurung. Ya udah, Pak Anwar, besok diantar Pak RW tuh ngecek surat tanahnya di kelurahan. Iya. Tenang, Bang Anwar. Demi komisi saya siap mendampingi. Bang, dasar lo di. Jiwa lu jiwa calo. Udah, Pak Anwar, saya tunggu besok. Bang, ada apa, Ibra? Ibra takut, Kak. Takut kenapa, Ibra? Kok ngos-ngosan amat larinya? Ibra mencahin kaca, Kak. Wah, kaca siapa? Kok bisa? Ngambil layangan pakai batu, Kak. Yaudah, pulang aja. Ntar nunggu laporan ada orang yang lapor kacanya pecah. Yaudah, pulang ya. Pere, urus saya belum selesai. Udah cucu dibawa pulang. Gimana sih? Sabar, Bang Anwar, biar Pak RW ngurusin cucunya dulu. Kan baru besok urusan Bang Anwar diurusin. Yaudah, sekarang kita ke rumah Mama dulu ya. Tadi nyari apaan sih? Putar-putar bae dari tadi nggak ketemu-temu. Lah, ini gue lagi nyari gelombang band radio. Belum ketemu. Radio zaman dulu, gelombang band radio mana ada radio pada goplak begitu tuh depannya tuh. Mana ketemu? Gini-gini tak peninggalan zaman gue pacaran ma encing lo. Oh, Encing Mina. Gara-gara radio ini, jadi Encing bisa jadian sama Encing Mina. Ini radio si Mina. Gue ambil, gue dikejar-kejar. Lah, gue jadi jatuh cinta sama dia. Lah, enak amat, Cing, gara-gara ngambil radio orang jadi jodoh. Si Mina dia cinta sama gua. Katanya gua lari cepet. Ya iya itu mah, Cing, harus lari cepet. Kalau nggak cepet mending ya bisa digebukin masa, Cing, urusannya. Tak, lu nggak tugas-tugas. Perasaan gua di rumah terus. Ini gara-gara Encing nih masih kotak wasiat. Saya jadi stres mikirin bayar utang. Lah, isinya bukan surat tanah, tak? Surat tanah apaan? Isinya kotak wasiat utang semua itu hampir 700 numpuk. Stres malah saya jadinya. Gua mau tak cuma nyampein wasiat doang. Perkara isi mah gua nggak tahu. Kau tahu begitu mah, Cing, saya nggak buka tuh kotak. Kan gua mah amanah, tak? Gua sehingga sampein gua jadi dosa. Iya, keadaan saya lagi kaya masa bayarin. Keadaan saya lagi begini, sakit begini. Ya udah, Cing, setelah saya punya rezeki, ntar utang-utang babe saya ngelunasin semuanya, ya. Lah, itu kebetulan. Kebetulan tuh ada Kong Miin sama Bang Sarta. Pas banget tuh Bang Anwar, orangnya Ade. Jadi gue pengen tahu, gue pengen jelas tanah beneran kan tanah bawah gue tuh. Aduh, pas banget dia ada Kong Miin di sini. Temen saya lagi nguringin no. Bang Anwar bikin masalah tanah. Silakan duduk, duduk. Tumben dua-duaan lu ke rumah gua, ada apaan ya? Kalau nggak ada perlunya nggak bakal kemari, Cing dia. Ya Kong, saya lagi nganterin temen saya nih, Bang Anwar. Pengen tahu kejelasan tentang tanahnya dia. Saya juga pengen tahu, Komiin. Bapak saya tanahnya tuh yang ada pohon jambu dua. Tanah. Tanah yang mana? Ini Kong, tanah yang dekat pemancingan, yang ada pohon jambunya dua, diakuin sama teman saya nih, Bang Anwar. Nah, tolong dijelasin Kong. Kong, jujur Kong, itu tanah bapak saya bukan? Tak luar, ujuk-ujuk datang ke sini. Ngurusin tanah mau ngapain? Kong, saya pengen ngambil warisan bapak saya. Terus bagaimana itu urusannya? La ilah. Dari zaman Ki Benen sampai zaman Wayadur. Itu aja lu tanyain. Mau zaman Ki Benen kek, mau zaman Ki Badur kek. Yang penting saya minta hak bapak saya. Ah, gue jadi puyeng nih. Data semuanya ada si Pak RW sama Pak RW yang megang. Ah, bagaimana sih gunanya RW katanya Kong Miin. Kong Miin kayaknya ke RW. Bagaimana sih urusannya? Pak Anwar, sabar ngomongnya Pak Anwar, pelan-pelan. Saya lagi sakit Pak Anwar. Bang Anwar, nggak usah emosi gitu ngomong sama orang tua. Duh, Bang Sarta jadi batuk-batuk tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, kebetulan nih lagi pada ngumpul. Saya lagi mau nengokin Bang Sarta, katanya sakit ya. Iya, we. Ini udah seminggu batuk-batuk mulu. Iya Pak RW, Bu RW, silakan duduk Pak RW. Bu RW, duduk. Gimana kondisi Bang Sarta? Udah mendingan belum? Alhamdulillah Pak RW, besok kayaknya saya sudah bisa tugas. Kayaknya masih kurang sehat itu Bang Sarta. Mendingan istirahat aja. Kebanyakan istirahat, potongannya lebih gede Bu RW. Ya nggak begitu Bang Sarta, pikirin mah sehatnya dulu aja. Iya tak, soal gaji mah nanti dibayar full, bila perlu dikasih bonus. Tak, bener kalau gitu mah. Mendingan lu sakit terus. Pak RW, mendingan jelasin tanah saya sama Kong Miin. Gimana kelanjutannya? Ini we, tahu-tahu datang kemari menangin tanah babanya. Iya, kemarin juga Kong Miin nanya sama Pak RW, pengotot-ngotot. Makanya saya suruh kemari dia ke Kong Miin, mungkin lebih tahu. Iya, Pak Miin, kalau tahu soal tanah yang di Empang, kasih tahu aja. Ya Kong, bener Kong, jelasin Kong, biar temen saya ini nggak uring-uringan, mikirin tanah bapaknya. Jadi lu mau tawar tanah yang ada di Punjamu 2 itu? Iya Kong, saya pengen tahu nih tanah bapak saya. Sabar Bang Anwar, ntar biar Kong Miin yang jelasin. Ya Pak Anwar, nggak usah emosi. Asal lu tawar, babah lu tukang pohon. Ya disuruh tanam sama Haji Maruk. Maksudnya bagaimana, Cing? Iya, itu tanah Haji Maruk. Bapaknya si Anwar cuma tukang tebang pohon. Disuruh nanam sama Haji Maruk. Oh, jadi bapaknya Pak Anwar cuma tukang pohon. Tuh kan Bang Anwar, denger kan penjelasan dari Kong Miin. Ternyata bapaknya Bang Anwar itu cuma tukang pohon. Oh gitu Kong, saya nggak tahu. Pak Anwar, makanya diselidikin dulu, jangan main emosi aja. Ah, itu namanya Pak Anwar, tanah aku-aku.